akaruriro ka hafi k'inyuruzwa ry'abarundi bahungiye mu kambi ya nduta muri tanzania ni ako bitwa manila w'imyaka mirongo itatu n'itandatu igipolisi cya tanzania kikaba cyamutwaye mu ijoro rya keyi kimukuye muri zone ya gatanu ku nzu nomero mirongo itatu na zibiri hakaba hari igihe kizahinzwe ijijoro n'iminota mirongo ine manila kijanesitori akaba yatwawe nabi nk'uko isoko ryacu aho induta rivyigana. ntabwo icyo ni umubye kumenya nuko umuntu yari yagiye harenze kuza imodoka zibiri zose aho bamutwaye yambara gahunda yo mu busi gusa nta wese yuko akihara akiri muzima izo munsi zifite ubwoba kuko aba ariko barafatwa bashobora gutwarwa mu gihugu cy'amavukiro kuko n'abandi babiri banyurije mu minsi ihetse atanu umwe barabona mu mabohero atandukanye byitwa ko ari hafi y'iyo kambi nana gatoya yabaye isaha ke yabaye isuma ye nta muntu n'umwe baratora nta muntu n'umwe muri bo baratora kabisa weya kugira ngo yawongere mu bucu butandukanye uwo muntu gusa kandi yisaha abara mu mu bucu butandukanye izindi munsi nabyo zitaramenyekana igiti muri iyo kambi ya nduta muri tanzania byaranyurujwe n'abantu batazwi mu kwezi kwa gatatu guheze mu gihe zari byisohotse ikambi zigiye gusuma ku isoko ikibondo gusa ubu bakaba barabutswe irengero